Kiri nteto ingi nandi, mandaktari ni booritie nandi kuthangikirwa na njira mwanya mwanya amwe na kwongerwa michara kenda kuumbana na ngarama ya uturo iria ikwoneka gwitia bukatha. Gukurukira kiama kiao gia KMPDU, mandaktari baba nandi ni bakuuria thirikari kubongera michara na mpwi kenda kuumbana na uchumi bwa nthiguru kagitene gaka. Ni aria bendekithitie kinya thirikari itigire ni kubekira mubangone jwa NHIF kenda bombaga kwona utungata macibitarine. Anthony Kathenya nakurikithia. Mandagitari kuuma nteere mwanya mwanya cia Kenya gwitukira kiama kiao gia KMPDU ni beumilitie na kumeneria ari mbumu ya muturire. Mandagitari baba baria barathithitie mucemanio muthenya wa umuthi muji wa Nairobi, riu ni bauritie thirikari kubongera micara na mpwi buria kuri nkiumbika, akethirwa ti ugu, batiumba kunenkanira ngugi ciao. Davji Atela ni mwandiki munene wa mandagitari baba. There's inflations, there's change in fuel, there's increase in commodities and everything. And for us to continue offering the services that we are doing, we must be able to afford. The NEC of the union has resolved to demand for a salary increase for doctors across the country. We are demanding for collective bargaining agreements to be rapidly negotiated so that we can have salaries that are commensurate to the changes in the market price of commodities. We are asking that these need to be expedited urgently so that the doctors can be added salaries so that they can be able to afford the living. Mandagitari baba ni bauritie thirikari o kagita gaka kugarura utungata bwa kigina kia NHIF kiri mandagitari, bakiugaga NHIF kwa thaino itikubatethia kagita karia bakwenda utungata mathibitarini. NHIF as currently constituted does not pay for the workers where they go to get services to different hospitals. It's only sometimes cover bed, and it leaves the healthcare workers, it leaves the doctors with burden to pay their fee, their cost of care by themselves. Na ki NHIF o ino, mandagitari baba ni bameneretie endekithia ria thirikari ria kugitwa gicunci kia 2.5 kiri micara yao. Despite all these challenges, we are seeing that the government is proposing to increase the deductions for NHIF to 2.75% of the gross. So without accountability, without mechanisms that will ensure benefit for the Kenyans, we as doctors are rejecting these proposals in total. Mandagitari baba ni bathiite na mbere na kuria na siasa ki thirikari nene na iria cia kaunti kuingia wirane bwao bwa kugarura utungata bwa ugima bwa mwiri, untu buria bakuuga kwa thaa ino buthiite kinyume na wirigiro bwao. There's this declining state of healthcare in the counties. It's now over 8 months since we did the August 2022 elections. We had hopes in the county governors. We had hopes with the government that they will be changed based on the promises that they gave in the manifesto. But on the opposite, we have seen a much frustration. Na kuringana na ari buria iti mbega kiri thibitari nyingi, mandagitari kiri thibitari nyingi cia mwingi bakambiria migomo kiumia tuthiite. Mandagitari kiri thibitari nene ya Kenyatta bakirigagirwa kwithirwa be ba mbere kuthi kiri mugomo uju kiumia tuthiite. We are seeing Kenyatta National Hospital discriminating against doctors and against healthcare workers, where some, they're paying half the salaries that are being paid to the rest. And therefore, Kenyatta National Hospital will be issuing a strike notice of 2 weeks beginning next week. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.